Durga Puja nangleji dokdok ahut keton kelang kepangchingbom ajok Khatkhati Police Station angkang National Highway 39 atovar Khatkhati SBI athengno police checking gate along adap porphai throk ra minute 50 apor Dimapur anat pen kevangbom pillion bike rider ihum NL07 EC 5353 aphan kahonde kedokok ajok khangdunsi khurukdunlo. Labangso ahut bag along pen homni sabun ahom longpon lapen kelongponlok asabun ahom along pen honthe meme heroin longponlo. Keneplong aheroin kadokave gram 23 tokbor 58 an do lapen laso along banghini atum aphan sitame nep ingnangponlo. Kachingnangchek abangphu atum amen lake Nagaland Mokokchung alempang along kedo Lanumere Kechu asopo Maungkaba Kechu arta ningkan 24 rider lapen Imtichiba Longkumar asopo Imkum Liba Longkumar arta ningkan 26 pillion rider pusi pangthekponlo. Keneponlong abike lapen banghini atum aphan Bokajan SDPO athengno hakhi enponsi police station anponsi lamhoi pabonponlo. Lapen keneponlong adrugs abang aron ateng pen borponsi court along an kepaleji aphan sai tengponlo. Kelongponlok aheroin international market along lakh 20 an anam doji pusi birta ripdunlong. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.